السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yüce Allah kendi verdiği söze göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığını, hizmetçisini göndererek İslamiyet'in tekrar ihyasını başlatmıştır. Onlar çok şanslı insanlardılar. Onlar 1400 sene sonra yepyeni bir ilhamın inmesinin zamanını buldular onlar. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girerek direkt olarak feyiz buldular. İnsan düşünce gözüyle bakarsa nasıl Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabları kendisinin etrafında kendilerini bularak nasıl Allah'a şükür ediyorlardı, hamd ediyorlardı kendi şansları üzerine. Bunu düşününce insanın kalbinin durumu çok acayip olur. Allah-u Teala'nın verdiği sözler ne doğrudur. O buyurdu ki ben ahirinde dahi bu gibi insanları yaratacağım. Onlar ilklerle birleşen olacaklardır. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı vasıtasıyla ilham olaylarını göstererek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girenlerin imanlarını kuvvetlendirmiş oldu. Onlar her gün günlerini şöyle başlatırlardı. Arayalım bugün Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a hangi taze vahiy inmiştir kendisine. Ashabların bu durumunu Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh şöyle beyan etmiştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy hakkında durum şöyleydi. Ahmediler gün doğar doğmaz sağa sola koşuşmaya başlarlardı. Öğrenelim. Bugün hangi vahiy inmiştir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam üzerine? Ben evden çıktıysam bana sorarlardı yahut başka bir çocuk dışarı çıktığı zaman ona sorarlardı. Bugünkü taze vahiy nedir? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a hangi ilham inmiştir?
Müslüman diyor ki benim adetim şöyleydi. Bir taraftan Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam namaza gitti ve diğer taraftan biz hemen giderdik ve deftere bakardık hangi ilham inmiştir diye, yahut camiye giderek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek lisanından dinlemeye çalışırdık. Bu arzu ve istek kendi imanlarımızı tazelemek için ve onun bereketlerini elde etmek için idi. Allah-u Teala'ya şükür edelim diye böyle biz davranırdık. Bu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmemizi bize nasip etmiştir diye biz böyle davranırdık. Sonra bazen böyle dahi olurdu. Bir eshabın varken vahiy inerdi ve o şanslı dahi Allah-u Teala'nın vahiyini dinliyordu. Bazen öyle bir durum dahi söz konusu olurdu. Orada oturan dahi dinlerdi inen vahiyini. Böyle bir büyük zattan bahsederken o varken vahiy indi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Doktor Seyyid İnayetullah Şah Bey çok eski bir Ahmedi bir ailesinden idi. Onun babası Seyyid Fazıl Şah Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yakın bir eshablarındandı ve genellikle Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hizmet ederdi ve genellikle Kadiyan'a çok gelirdi. Seyyid Nasır Şah Bey overseer idi ve daha sonra SDO olmuştu. Büyük bir memur. O dahi çok büyük bir ihlas sahibiydi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi kendisini çok severdi. Ve o da ihlasından dolayı kendi kardeşine derdi Seyyid Fazıl Bey'e, iş yapma, Kadiyan'a git ve orada otur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile karşılaş. Sonra bana bazı notlarını gönder. Dua için de kendisine ricada bulun. Masraflarını ben karşılayacağım, sana göndereceğim. İşte o böylece kardeşine yardım ederdi. Yalnız şu gayeyle için ki o Kadiyan'da Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında otursun. Hazreti Müslim diyor ki ben hatırlıyorum Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir vahiyi başında Er-Raha kelimesi var. Hemen hemen bir rukuya yakındır. Öyle bir durumda indi ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o zaman sancısı vardı. Böbrek sancısı ve Hazreti Seyyid Şah Bey kendisine mesaj yapardı. Bu durumda ilham indi. Yani böyle bir üstünlüğe sahip idi ki o varken Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a mesaj yaparken Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üzerine vahiy indi. Ve o vahiy dahi öyleydi ki bazen yüksek sesle dili üzerinde cari olurdu o kelam. Müslim diyor ki ben hatırlıyorum biz küçük çocuklar idik. Biz dahi dikkatsiz bir durumda giderdik. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın durumuna girdik. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a uzanıyordu. Üzerinde bir çarşaf vardı. Seyyid Fazıl Şah merhum kendisine mesaj yapıyordu. O hissediyordu ki vahiy iniyor. Hatta Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yazmıştır. Yazdırıyordu. Hatta o işaret etti Seyyid Fazıl Şah Bey. İşaretle dedi ki buradan git. Biz dışarı çıktık. Daha sonra biz öğrendik ki çok uzun vahiy idi inmiş olan vahiy. Bu ilham Müslim Mevud'un zikrettiği ilham bu duruşma ile ilgilidir. Mirza İmamuddin Bey orada bir duvar çekerek yolumuzu kapatmıştı. Mahkemede ileri sürülen evraklardanlara göre karar muhaliflerin lehinde olacaktı gibi görünüyordu. Halbuki onlar meşhur etmişlerdi. Karar bizim lehimizde verilecek diye. Fakat Allah-u Teala kendisine haber verdi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a aynı şekilde oldu. Ve sonuna kadar kağıtlarda bir delil bulundu. Ve o
o toprak üzerinde Hz. Mirza İmamuddin ile birlikte Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın babasının dahi malikane hakkı vardı. Ve böylece Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın lehine karar verildi ve duvarın yıkılacağı karar verildi. Karara bağlandı. Bu vahiyin dahi büyük bir şanı vardır. Onun için ben onun tercümesini dahi okuyorum. Tezkire'de onun zikri vardır. Tezkire adlı kitapta. Bu konuda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. Ben hatırlıyorum. O zaman Seyyid Fazıl Şah Lahori, Nasır Şah Bey'in kardeşi, overseer, Baramulla Kaşmir'de görevliydi. Bu benim ayaklarıma mesaj yapıyordu. Öğleyin oldu. Bu duvar ile hakkında bir duruşma başladı. Ben Seyyid Bey'e dedim ki bu duvar hakkında bir ilhamdır. Şimdi bu ilham inerse sen indiğine göre sen yaz. O kalem kağıt aldı ve bir divit aldı ve her zaman ben uykuya dalardım ve her cümle Allah-u Teala'nın vahyi, Allah-u Teala'nın sünneti olduğu gibi benim dilim üzerinde inerdi. Ve bir cümle bitince ve yazılınca tekrar ben uykuya dalardım ve ikinci cümle ve vahiy, Allah-u Teala'nın vahyini benim dilim üzerinde cari olurdu. Sonunda bütün vahiy cari olarak Seyyid Fazıl Şah Lahori'nin kalemiyle yazıldı. Ve orada bana anlatıldı ki bu duvar ile ilgilidir. İmamuddin bu duvarı çekmiştir ve onun duruşması mahkemede vardır. Ve Allah Teala bana anlattı ki sonunda bu duruşmada bizim zaferimiz olacak. Ben büyük bir cemaatime bu vahiy ilahi anlattım ve onun anlamlarını ve onun şan-ı nüzulunu beyan ettim ve Al-Hakam'da dahi ben onu yayınladım ve herkese söyledim ki duruşma tehlikeli bir duruma girmiştir ve ümitsizlik vardır, fakat sonunda Allah-u Teala öyle bir durum ortaya çıkaracak ki biz zafere ulaşacağız. Çünkü vahiy ilahinin özeti şuydu. Bu Arapça oldu vahiy. Uzun durun tercümesini okuyorum. Tercümesi şöyledir. Bir değirmen dönecek ve kaza inecek. Yani duruşmanın durumu değişecek. Nasıl değirmen döndüğü zaman önünde olan değirmen gizli olur ve perdede olan öne çıkar. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur. Allah Teala onu bize söz vermiştir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizzat bu tercüme yapmıştır. Mutlaka bu gün gelecek ve hiç kimse onu reddedemeyecek. De ki benim Allah adına ben yemin ederim bu doğrudur. Bunda bir şüphe yoktur ve asla gizli de kalmayacaktır bu. Ve bir söz ortaya çıkacak ve seni hayrete düşürecek. Bu Allah'ın vahyidir. O göklerin Rabbidir. Benim Rabbim sırat-ı müstakimi bırakmaz. O da seçtiği yol kimselerin yolları insanlarla alışkanlığı vardır ve onları unutmaz o. Onlar yardım edilmeye değer insanlardır. Onun için bu duruşmada zafere ulaşacaksınız. Fakat bu kararda gecikme olacak. Allah-u Teala onu karar vermiştir. Sen benimle birlikteyim ve sen benimle birliktesin. De ki her konu benim Rabbimin elindedir. Sonra o muhalif onu kibrit bıraksın ve nazlanmayı terk etsin. O kadir seninle birliktedir. O gizli şeyleri biliyor. En son gizli şeyleri insanın düşünemediğini dahi bilir o. O Allah asıl ilahtır. Onun dışında ibadet edilmeye değer başka bir zat yoktur. İnsan başka birisine tevekkül etmemeli ki onun ilahıdır diye. Bir tek Allah'tır. O bu sıfatı onda vardır ancak. Ancak her şeyi bilen odur. Ve her şeyi gören de odur ancak. Ve Allah-u Teala insanlarla birlikte olur ki takva eden insanlar olur onlar ve ondan korkarlar. Ve hayır yaptıkları zaman hayırın bütün ince şeylerini dahi
yapmazlar, yüzeysel olarak hayır yapmazlar, eksik olarak yapmazlar, en derin lemesine hayır yaparlar ve en iyi bir şekilde hayır yaparlar. Allah-u Teala da ancak onlara yardım eder. Çünkü onun sevdiği yolların hizmetçileri olur ve o yollar üzerinde yürürler ve yürütürler de. Biz Ahmedi yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı bu acizi diyor kavmine gönderdik. O kavim kendisinden yüz çevirdi ve dediler ki bu kezzaptır, yalancıdır ve dünya peşindedir. Öyle hileleri dünyayı elde etmek ister ve mahkemelerde şehadet verdiler ki yakalatsınlar kendisini. Bir sel gibi üstten aşağı inen sel gibi saldırıyorlar kendisine. Fakat o diyor ki benim Rabbim benimden çok yakındır. Yakındır. Fakat muhaliflerin gözlerinden gizlidir. Bu vahiy şanlı bir şekilde tamamlandı ve değişik yerlerde bunun zikri vardır. Belki birden daha fazla dahi inmiş olabilir. Gizli belli oldu ve sonunda karar verildi ve her ne zaman mahkemeler kendi aleyhinde verildiyse, kendisi mahkemeye çıkarıldıysa Allah-u Teala'nın lütfuyla bütün o duruşmalarda muhalifler aleyhinde karar verildi. Onların tedbirleri kendi aleyhinde döndürüldü. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclislerinin zikrini yaparken Hz. Müslim Maud bir yerde diyor ki bizim kulaklarımıza dahi o ses hala dahi yankılanıyor. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan direkt olarak onu dinledik. Ben küçük idim. Fakat benim işim buydu. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde otururdum ve sözlerini dinlerdim. Diyor ki biz o meclislerde o kadar meseleler dinledik ki kendi kitapları okunduğu zaman öyle sanki biz önceden biliyorduk onları. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın alışkanlığıydı. Gündüz ne yazıyorsa geceleyin onu meclise gelerek beyan ederdi. Onun için kendisinin bütün sözleri bizim ezberimizdedir. Biz onları anlıyoruz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın menşei ve talimatına göre olan şeyleri biz biliyoruz. Sonra gerçek imandan bahsederek bir yerde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir anne çocuğunun hizmeti için eğer deliller ileri sürülürse ve denilirse ki eğer hizmet etmezsen ev bozulacak, evin nizamı ve şu olacak ve bu olacak. Bu deliller bir dakika için kendisi üzerinde etkili olmaz. Anne delillerle çocuğuna hizmet etmeye mecbur edilmez. O hizmet ederse yalnız sevgi hissiyle ki o da onun kalbinde olur. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki imanul acaiz insanları sendelemekten korur. Yoksa hile yapan insanlar ve adım adım da duranlar ve diyenler ki filan emir niye bu verildi ve filan iş yapmak için niye bize emir buyuruldu. Bazen onlar sendelerler ve onların var olan imanı dahi zayi gider. Fakat kamil olan kendi imanın temelini müşahede üzerine koyar. O diğerlerin delillerini dinler. Fakat onların itirazlarının etkisini altında kalmaz. Çünkü o Allah-u Teala'yı kendi manevi gözleriyle görmüş olur. Sonra bir misal öne sürdü. Munşi Aru Rehan Bey. O da Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarındandı. Hz. Müslim diyor ki onun bir latifesini hatırlıyorum. Daha önce de ben zikretmiş bulunuyorum. Tekrar edeyim. Diyor ki o derdi ki bazı kimseler bana dediler ki eğer sen Mevli Senaullah Bey'in konuşmasını dinlersen o zaman anlarsın Mirza Bey doğru mudur değil midir diye. O diyor ki ben bir defa onun konuşmasını dinledim Mevli Senaullah'ın. Sonunda diğer insan bana sordular. Şimdi söyle. O kadar delillerden sonra sen Mirza Bey'i doğru kabul edebilecek misin?
Diyor ki ben dedim, ben Mirza Bey'in yüzünü gördüm. Onun yüzünü gördükten sonra eğer Mevlevi Senaullah 2 sene benim önümde konuşursa yine onun konuşmasının zerre kadar benim üzerimde etkisi olmayacak. Ben demeyeceğim ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü yalancının yüzüdür. Tabii ki onun itirazlarının cevabını ben bilemeyebilirim. Fakat ben diyeceğim ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğrudur. Demek ki hikmetinin bilinmesi kamil mümin için gerekli olmaz. Çünkü onun imanı akıl üzerinde olmaz. Müşahede üzerinde olur onun imanı. Munshi Arora Han'ın bir olayı vardır. Bununla alakalı olarak dahi bunu öne getirmek gerekliydi. Bizim Allah-u Teala'yı kendi manevi gözüyle görmeye çalışmamız lazım. Rabbimizi ve bu Allah-u Teala ile alakayı ilerletmekle olabilir ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dahi yakin dahi gerçek olacak. Ne zaman ki biz şuna inanacağız. Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı bu zamanda dünyanın ıslahı için kendisini göndermiştir. Ve bu zamanın ihtiyacıdır. Vakti istiyor ki bu zamanda bir muslihin gelmesi lazım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmeliydi bu dünyada, bu zamanda. Dünyanın durumu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun ispatıdır. Bunun dışında başka delillere ihtiyaç yok. Çünkü bu yozlaşmış devirde demir hakkında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden gaybi haber vermişti. Onun için Allah-u Teala ile alaka olursa o zaman Allah'ın korkusu dahi olur insanın kalbinde. Ve o zaman mucizeler gerekmez, delillere ihtiyaç olmaz. Mucize istemeye gerek kalmaz. Zamanın ihtiyacı ve kendi hayatının her saniyesi kendisinin doğruluğunun ispatıdır. Onun için daima bunu hatırımızda tutmamız lazım ve bununla alakalı olarak imanlarımızı kuvvetlendirmemiz lazım. Zamanın ihtiyacı, dua ederim ki onu diğer Müslümanlar dahi onu hissetsinler ve onlar zamanın imamına inansınlar. Hazret Munshi Arora Khan Bey radıyallahu anh'ın ihlasından bahsederek Müslim Maud bir yerde diyor ki bizim cemaatimizde böyle isimler vardır. Hazret Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sahabisinin ismi Arora idi. Öyle bir isimdir ki tuhaf gelir insana. Sebebini beyan ederek Müslim Maud diyor ki o devirde gelenek vardı. Çocukları ve ölenler genellikle çocuğa küçük pis bir yerde onu çekerlerdi ki belki kurtulur böyle bir şekilde. Bir gelenek vardı. Bir yol vardı o zaman. Ya düşünülüyordu. Ve daha sonra onun ismi Arora konulurdu. Munshi Bey'in ismi dahi onun annesi babası Arora adını vermişti kendisine. Fakat o Allah-u Teala'nın gözünde Arora değildi. Yani pis bir yerde kalan değildi. Annesi babası ona şu gayle sebep isim vermişti ki belki pis yer üzerinde bu yaşayabilecek. Fakat Allah-u Teala onu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ayağına getirerek bedensel ölümden değil manevi ölümden dahi korumak istiyordu. Kurtarmak istiyordu. Allah-u Teala anne babası onu pisliğe vermek istediler. Fakat Allah-u Teala onun temiz kalbini gördü ve kendisi için kabul etti onu. Ve ona iman nasip etti. Ve o Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ihlas sahibi bir sahabisi oldu. O kadar muhlis ki pek az insan öyle olurlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki böyle ihlas olmadan necati beklemek boştur. O kadar ihlas sahibiydi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi onun ihlası üzerine kendisini methediyordu. Bu insanlar ihlasların delillerini şöyle ileri sürdüler. Görür görmez insan hayret eder. Bu insanlar sevgi adakları idiler. Merkezi idiler. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh onun hakkında zikrederek bir yerde diyor ki Munshi Bey merhum belki
mahkemedeydi, orada çalışıyordu. Ayda bir defa mutlaka Kadiyan'a gelirdi ve bir günlük tatilde ile gelemezdi. Haftanın birkaç gününü mutlaka gerekli olurdu. Onun için Kadiyan'a geldiği zaman onun hakim derdi ki bugün işi çabuk bitirelim çünkü Munşi Bey Kadiyan'a gitmelidir. Eğer o gidemezse kalbinden bir ah çıkacak. O zaman beni mahvedecek ve onun için tam zamanında kendisini bırakırdı işten. Hindu idi hakim fakat hayırı ve takvası, duanın kabul edilişini o kadar inanırdı ki kendisi Kadiyan'a gelmek için zaman çıkarırdı ve dedi ki eğer Kadiyan'a gidemezse kalbinden bir ah çıkacak ki beni helak edecek. Bu o büyük zatların yabancılar üzerinde de etkisi vardı. Onlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünü görmüşlerdi ve ihlasta ileri seviyedeydiler. Allah-u Teala ile alakaları vardı. Hz. Müslim o diyor ki insan Allah-u Teala'ya karşı nasıl davranırsa Allah-u Teala da ona onun şekilde davranır. Onun için insan nasıl kendi kalbini Allah için aşk duyarsa Allah da aynı şekilde davranır. İnsanlar kendisini ne küfür ederler, söverler, baskı yaparlar. Fakat o her sefer baskı yapıldıktan sonra bir tekrar yukarı çıkar. Bu gibi insanları Allah-u Teala daima ilerletir ve asıl cemaat budur ilerleyen. Bir top gibi onlar ortaya çıkarırlar. Kalbinizi öyle yapın ve böyle sevgi cemaat için yaratın. O zaman görün Allah-u Teala sizi nasıl çoğaltıyor. Kimler Allah'ın olurlarsa onların dilenmesine gerek yok. İstemelerine dahi gerek olmaz. Nazlı bir şekilde derler ki biz senden istemeyeceğiz. Allah-u Teala kendisi onların ihtiyaçlarını giderir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan ben bu olayı dinledim. Müslim Maud diyor. Bir büyük zat vardı. Bir defa öyle bir durum oldu ki çok musibet içindeydi. Birisi ona dedi ki sen dua niye etmiyorsun? O dedi ki eğer benim Rabbimi bana vermek istemiyorsa benim dua etmem küstahlıktır. O istemiyorsa ben niye isteyeyim? Onun durumu böyleydi. Bu durumda ben şunu diyeceğim. Bana verilmesin. Eğer o vermek istiyorsa benim dilenmem sabırsızlıktır. Bu mana değil ki dua etmiyordu. Fakat bazen kamil müminler üzerinde böyle zamanlar olur. Arada bir. Onlar derler ki o zaman biz dua etmeyeceğiz derler. Dua etmeyi Allah-u Teala emretmiştir. Dileyin. Fakat öyle bir durum olur ki bu alakadan sonra insanlar Allah ile de nazlanırlar. Allah-u Teala kendisi bizim ihtiyaçlarımızı giderecek. Fakat bu durum herkese nasip olmaz. Zannetmeyiniz ki siz boşu boşuna oturacaksınız. Kalplerinizde sevgi olmayacak. Namazda sizi huşu ve huzu olmayacak. Sadaka vermeyeceksiniz. Yalan ile işinizi yürüteceksiniz. Yine Allah-u Teala size lütfedecek. Bu asla olmaz. Müslim o diyor ki ben birçok defa daha önce de anlatmış bulunuyorum. Kazmi Amir Hüseyin merhum Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ihlas sahibi bir sahabisiydi. Ahmedi olmadan önce büyük ehli hadisten idi. Vehhabi ve zahiri onlar bazen katı olurlar. Bazı şeyleri tahammül gösteremezler. Zahiri şeyleri. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dışarı çıktığı zaman insanlar ayağa kalkarlardı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı görünce. Kadı Bey Ahmedi oldu. O zannederdi ki bu caiz değil ayağa kalkmak. Şirktir bu. Ve bu konuda daima tartışırdı. Bugün bizde öyle şeyler vardı. Gelecekte ne olacak? Müslim o diyor ki benim hocamdı o. Benim hilafet zamanım gelince bir defa ben dışarı çıktım. Hemen ayağa kalktı. Görür görmez. Müslim oldu görür görmez. Ben dedim ki Kadı Bey bu şirk idi senince. Gülümsedi ve dedi ki ben de aynısını düşünüyorum.
Fakat ben ne yapayım? Ben duramıyorum. O zaman düşünmeden ayağa kalkıyorum. Dedim ki cevap budur. Sizin bütün itirazların cevabı. Nerede yapıcılık olursa o şirktir. Fakat insan elinde olmadan ayağa kalkarsa bu şirk değil. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi aynısını söylerdi ve derdi ki bazı işler öyledir ki onlara külfet onu şirke çevirir. Bunu daima gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım. Derdi ki kardeşinin vefatı üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anh birdenbire ses çıkardı ve matem etti. Birisi dedi ki bu caiz midir? Dedi ki çaresizlikle ben bunu yaptım. Ben bilerek onu yapmadım. Müslim Maud diyor ki Kadı Bey'in bu durumu daima hatırımda kalır. Ben çaresiz bir şekilde bunu yaptım. O hesapların kendi her birinin ihlas rengi başkaydı. Sevgi rengi. Allah-u Teala'dan ile alaka nasıl mucizeler gösterir. Bu konuda Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan dinlemiş bulunuyorum. Bir seferinde galiba Harun Reşid zamanında büyük bir zat Ehl-i Beyt'ten idi ve adı Musa Reza idi. Hapse atıldı ki fitne söz konusudur diye. Bir seferin gecenin yarısında adamın birisi bir asker ona gitti hapishanede ve serbest bırakılacağını söyledi ve orada hayret etti. Nasıl ben hemen serbest bırakıldım? Kral ile karşılaştı ve sordu ki niye? Beni birdenbire geceleyin beni serbest bıraktınız. O dedi ki sebep şu oldu. Ben uyuyordum. Rüya gördüm. Adamın birisi beni uyandırdı. Rüyada ben uyandım. Ve sordum sen kimsin? Dedi ki Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ben arz ettim. Efendim ne buyuruyorsunuz? Resulullah dedi ki Harun Reşid bu nedir? Sen uyuyorsun ve bizim oğlumuz hapishanededir. Bunu duyar duymaz ben o kadar korktum. Hemen serbest bırakılacağını emrettim. Dedi ki o gün ben dahi hapishanede büyük üzüntü içindeydim. Daha önce dahi ben asla serbest bırakılacağımı arzu etmemiştim. Fakat o gün bir rahatsızlık vardı ki serbest bırakılayım diye. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh ondan sonra tekrar diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir aşığından bahsediyor. Munşi Arura Bey merhumun. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın onun adetiydi. Her cuma yahut pazar günü Kadiyan'a gelirdi. İzin verildiği zaman buraya Kadiyan'a gelirdi ve daha önce zikri geçmiştir. Ve sonra geldiği zaman kendi yolculuğunun bir kısmını yayan yapardı. Ki biraz parayı kurtarsın ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verebilsin. Onun maaşı çok azdı. Galiba 15-20 rupiydi ve ondan yalnız onunla geçinirdi. Hatta yol masrafını dahi çıkarırdı. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna dahi nezrane olarak bir şey verirdi. Ben daima onu bir ceket ile gördüm. İkinci ceket giydiğini ben görmedim hayatı boyunca. Bir sade bir elbisesi olurdu üzerinde ve yavaş yavaş parayı biriktirirdi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a sunardı. Sevgiden dolayı. Yavaş yavaş o ilerledi ve kaymakam oldu. Sonra onun meşhur olayı vardır. Müslim Maud beyan etmiştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra bir gün geldi. Beni çağırdı. Ve şiddetli bir şekilde ağlamaya başladı. Müslim Maud diyor ki ben anlayamadım niye ağlıyor. Sonra 3 yahut 4 altın parayı çıkardı. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a vermek istiyordum ama veremedim ve şimdi benim elime bunlar geçti ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şimdi bu dünyada yoktur ve bunu söyledi ve tekrar ağlamaya başladı.
Hz. Müslim Maud diyor ki aşk budur. Eğer dünyanın bu nimetler ise eğer biz gerçekten onlardan refah bulabiliyorsak, onun zikrini beyan ederek diyor ki bu dünyanın nimetleri çoktur. Eğer biz onlardan istifade edebiliyorsak bir müminin kalbi onları kullanırken mutlaka eziyet duyar. Eğer bu nimetler ise öyle bir zaman idi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verilirdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın olayı vardı. Yumuşak bir ekmek bulunca ağlamaya başladı. Resulullah zamanında bu un yoktu. Ve Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın kalın un ile yapılmış olan ekmeği yerdi. Bu arada Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile kendi aşkından bahsederek bir olaydan bahsediyor. Hz. Müslim Maud diyor ki bunu beyan ettikten sonra ki eğer bu nimetlerin durumu varsa Resulullah'a verilmeliydi. Sonra kendisinden sonra Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a verilmeliydi. Ben küçüktüm. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın zamanında ben avlanmayı severdim. Bir hava tüfeği vardı benim elimde. Ben onunla kuşları avlanırdım. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam az yemek yerdi. Ve işi çoktu. Ve ben kendisinden ve başka bir tabipten, doktordan dinlemiştim. Av kuşları faydalıdır bu gibi iş yapan insanlar için. Ben onun için daima Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a verirdim. Ben hatırlamıyorum. Ben kendim için bir şey yediğimi hatırlamıyorum. Daima ben o kuşları getirerek Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a verirdim. Bir insan kamil olarak sevgisini severse yahut hiçbir şey rahat sevmez yahut rahat derse der ki bu benim sevgilimin hakkıdır. Allah-u Teala Müslim diyor ki Allah-u Teala bana Kur'an'ın marifetlerini bana anlattı. Fakat birçok seferinde ben birçok zaman oldu ki Allah-u Teala tarafından bana bir nokta açıldı. Kalbimde bir temenna doğdu. Eğer Mesih Maud aleyhissalatü vesselam yahut birinci halife zamanında ben bunu anlasaydım ben onların önüne koyardım. Onların rızasına nail olurdum. Asıl durum Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın yeridir. Birinci halifenin dahi aklıma benim gelirdi ki o bana Kur'an-ı Kerim'i öğretti. Ve beni çok severdi. Ve isterdi ki ben Kur'an'ı üzerinde düşüneyim ve onun anlamlarını çıkarayım. Hz. Müslim Maud diyor ki maddi bir şey eğer varsa bu şeyler bizim için bize rahat verebilir. Bu Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın aşığının hikayesiydi. Kadiyan'a giden insanlar idiler. Ve daima isterlerdi ki Kadiyan'da kalsınlar. Hz. Şah Bey'in dahi hikayesini ben size anlattım. Ve Munşi Arure Bey'in dahi hikayesini size anlattım. Bir tarafta öyle insanlar vardı. Onlar Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın yüzünü görürlerdi. Ve çaba sarf ederlerdi ki Kadiyan'a gitsinler. Kadiyan'a gelmek için rahatsız olurlardı. Ve kendisi için fedakar özveride bulunurlardı. Fakat öyleler dahi olurlar ki zavallı insanlar Kadiyan'ın hayırlı durumu onlar için bir musibet olurdu. Dünyanın lezzetleri o kadar üstün çıkardı onlar üzerinde ki o hayırlı çevreden kaçarlardı. Öyle bir insandan Müslim Maud bahsetmiştir radıyallahu anh. Diyor ki Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın zamanında bir defa Kadiyan'a bir adamın birisi geldi ve bir gün orada kaldı ve gitti. Onu gönderenler düşündüler. Bu Kadiyan'a gidecek
ve orada birkaç gün kalacak ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini dinleyecek. Oranın durumunu görecek. Ve Ahmediye'den etkilenecek. Fakat o bir gün orada kaldı ve geri döndü. Onu gönderenler sordular ona. Sen niye o kadar acele geri döndün? Dedi ki tövbe edin. O da oturulacak bir yer midir? Onlar zannettiler ki belki adamın birisinin kötü örneğinden belki sendelenmiştir, aldanmıştır. Sordular niye çabuk geri geldin? Diyor ki o günlerde Kadiyan ve Batala arasında at arabaları vardı. Ben diyor ki sabahleyin Kadiyan'a ulaştım. Misafirhanede yer buldum. Bana yemek verildi. Biz dedik ki biz Sindh'den geldik. Biz nargile içemedik. Şimdi nargile içeceğiz. Ve rahat edeceğiz. Biraz nargile gecikti. Adamın birisi dedi ki Büyük Mevlevi yani birinci halife Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'a Büyük Mevlevi denilirdi. Şimdi hadis dersini verecek. Önce dersini dinleyelim ve ondan sonra nargile içelim. Biz dedik ki tamam Kadiyan'a geldik. Hadis-i şerifin dersini dinleyelim. Hadis dersini dinledik. Adamın birisi dedi ki yemek hazırdır. Önce yemek yiyin. Biz dedik ki tamam. Yemekten sonra nargile içeceğiz. Yemek yedik ve adamın birisi dedi ki öğle namazı vakti vardır. Ezan okundu. Biz dedik ki tamam namaz kılalım. Kadiyan'a geldik. Öğle namazını kıldık. Mirza Bey oturdu. Yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam. Ve orada sözler söylemeye başladı. Biz dedik ki Mirza Bey'in konuşmasını dinleyelim. Ne diyor? Ondan sonra nargile içeceğiz. Nargile zihninden çıkmadı. Orada oturduk. Sonra oturduk ve nargile içmeye girdik. Şimdi her taraftan artık işimiz bitti. Nargile içeceğiz. Daha içmeye başlamıştık. Adamın birisi dedi ikindi vakti vardı namaz kıl. Nargile bırakarak biz namaza gittik. İkindi namazından sonra biz dedik ki şimdi akşam için boş kalacağız. Birisi dedi ki Mevlevi sahip Kur'an-ı Kerim'in dersini verecek. Aksa Camii'nde. Biz dedik ki şimdi akşama kadar nargile içeceğiz. Fakat biz dedik ki Kur'an-ı Kerim'in dersini dinleyelim. Büyük camiye gittik. Orada ders dinledik. Ve geri geldik. Akşam namazı ezanı okundu ve nargileyi içemedik. Sonra akşam namazı için gittik. Namazdan sonra yine Mirza Bey oturdu ve biz de yeni mecburen oturduk. Mirza Bey'in sözlerini dinledik. Sonunda oradan geri döndük. Dedik ki belki şimdi nargile içeceğiz. Fakat yemek geldi. Yemek yedik. Yemek yiyelim dedik. Yemek yedik ve dedik ki şimdi teselliyle nargile içeceğiz. Derken yatsı okundu. Dediler ki namaz kıl. Biz yatsı namazı için gittik. Namaz kıldıktan sonra Allah'a şükür ettik ki şimdi başka iş yoktur. Şimdi nargile içeceğiz. Ama daha nargile içmeye başlamıştık ki dışarıdan gelen misafirler için Mevlevi Bey vaaz ederdi dışarıdan gelen misafirler. Şimdi Mevlevi sahip vaaz etmeye başlamıştı. Daha vaaz ediyordu ki yolculuğundan dolayı biz uykuya girdik. Ondan sonra biz bilemedik biz neredeydik ve nargile nerede. Sabahleyin ben kalktım. Ben hemen yatağımı aldım ve oradan kaçtım. Dedim ki burada Kadiyan'da uysal bir kimse Kadiyan'da duramaz. Durum böyleydi. Şerifle insanların, eşraflar burada kalamaz. Onun için bir nargile içmeye alışmıştı. Din ve Mesih Maud Aleyhisselatü'nün sohbetinden mahrum kaldı. Burada bazı şeylere alışık olanlar için bir ders vardır. Sarhoş insanlar için. Şimdi dünyanın durumu hakkında özet olarak anlatmak istiyorum. Dünya bir helakete doğru hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Onun için cemaat dostları çok dua etmeleri lazım dostların. Sözde İslami hükümet Irak ve Şam'da vardır. Onun aleyhinde şimdi batılı hükümetler Fransa'nın zalimane olayından sonra
büyük adım atmaya karar verdiler ve uçak saldırılarına geçtiler. Karar verdiler. Eğer bu hükümetler bu saldırıya geçeceklerse o zaman zulüm edenler üzerinde yapsınlar. O saldırılardan Allah-u Teala masum insanları ve amme insanları korusun. Orada oturan Suriye'de genellikle zulüme maruz kalıyorlar. Ne bu tarafa yol var ne de öbür tarafa bir yol vardır onlar için. Sonra komşu Müslüman ülkelerde o fitneyi sona edilmek için ciddi değildirler. Aslında onların şöyle yapmaları lazımdı. Onlar komşu ülkeler bilerek oradaki bu fitneyi yok etmek için birleşmeleri lazımdı. Fakat onun çoğalmasına izin verildi ve bu şer bütün dünyaya yayıldı. Ve hala deniliyor ki bazı ülkeler, komşu İslami ülkeler bu sözde İslami hükümet ile ticaret dahi yapıyorlar. Ve onların petrolünü dahi satın alıyorlar. Rus Türkiye'yi suçluyor. Türkiye onu reddediyor. Ve Rusya'yı suçluyor. Fakat mutlaka orada bir şey vardır, ticaret vardır. Ben birkaç seneden beri söylüyorum. Bu uçak saldırılarında Rusya dahi vardır. Diğer batılı ülkelerle birlikte. Batılı ülkelerle ihtilaf halindedir. Fakat yine de vardır. Rus, Suriye'nin hükümeti, Beşarul Asad'ın hükümetini desteklemektedir. Diğer hükümetler onun aleyhindedirler. Fakat şu anda durum DAEŞ'in hedefleri ortaktır. Fakat buna rağmen söylediğim gibi onların ihtilafları dahi vardır. Çin Rusya'yı destekleyeceğini söylüyor. Eğer ciddi olursa. Suriye hükümeti diyor ki Avrupa'nın uçak saldırılarının faydası yok. Bizimle birlikte yapılmadıkça o zaman Rusya'nın bir uçağını Türkiye düşürmüştür. Ondan sonraki durumdan sonra düşmanlık daha da çoğalmıştır. Sonra şunu dahi biz duyduk. Bu sözde İslami hükümet bir plan hazırlamıştır. Eğer Irak, Suriye'yi terk etmek istersek o zaman Libya'ya gidip orada merkez yapacağız. Eğer mecbur olursak. Sonra neticesi ne olacak? Zahirdir ki eğer onu sona erdirmek istiyorlarsa uçak saldırıları o zaman uzak değil ki orada Libya'da başlayabilir. Sonra yine amme insanlar ölecekler. Batılı ülkeler bu hükümetlere yardım ediyorlar. Da onlar aleyhine dönüşürler. Libya, Şam ve Irak. Libya, Suriye ve Irak bunların hükümetini düşürdüler yahut düşürmeye çalışıyorlar. Ve bütün bu uzun zamandan beri adaletten uzak olmanın neticesidir. Dünyada fesat vardır. Şanssızlıkla Müslüman ülkelerin hükümetleri dahi kendi ülkelerinde adaletten uzak dururlar. Demek ki öyle karışık bir durum söz konusudur ki cihan savaşının bir durumudur. Küçük ebatta hatta cihan savaşı başlamış bulunmaktadır. Burada birçok düşünürler bunu kabul ederler, yazarlar daha ki cihan savaşı başlamıştır diye. Ben buna geçen birkaç seneden beri dikkat çekmek istiyorum insanların dikkatini. Dahi şimdi bunlar kendileri dahi böyle sözler söylemeye başlamışlardır. Fakat hala biz zannediyoruz ki adalet ve insafa göre bunlar adım atmayacaklar. Ne Müslüman hükümetler ne de büyük güçler. Zahirde şudur ki sözde İslami hükümet aleyhinde herkes birlikte çalışıyor. Eğer onu sona erdirirlerse ya sona erdirebilirlerse huzur söz konusu olabilir. Fakat bazı durumlar şuna işaret ediyor ki bu fitne sona ererse de durum asla düzelmeyecektir. Aksine ondan sonra büyük güçler
birbirleriyle çekişecekler ve belki de savaş başlayabilir. Çünkü Rusya ve batılı güçler birbirleri aleyhinde kavgaları çoğalmaktadır ve sonra amme insanlar ölecekler. Geçen savaşlarda da biz onu gördük. Amme insanlar, masum insanlar ölürler. Onun için çok duaya ihtiyaç vardır. Allah-u Teala dünyayı helaketten korusun. Mahvolmaktan korusun. Bunun dışında dahi tedbirler için, planlar için ben daha önce de cemaatin dikkatini çekmiştim. Buna dahi dikkat edin. Özet olarak bazı şeylere ben işaret ettim. Ben sonra dikkatinizi çekiyorum. Dualara çok yönelin. Allah-u Teala hükümetleri ve güçlere akıl versin ve dünyayı helakete götürmesinler. Elhamdülillah, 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 nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر